Magtanom na sad ko ani guys aning kuan. Ginulayan na mga alagbati oh. Ako na sa isumpay diri sa gulayan. Kung isumpay sa tangkong. Ako na itanom guys kay wala may ulan niya humok ang yuta ba. Kay bisag unsa nga mga similya guys ato itanom dug-ulon lang. Kay gamay ra man kay lugar diri guys. Dug-ulon lang siya kay aron mahurot ni sig tanom kay anugon. Humok man kay yuta oh. Okay na. Kung nagtanom guys. Na ang tangkong oh. Natapad tangkong oh na daghan-daghon. Oh. Napagay turok nga kamatis o kuan sili. Salamat sa pagtanaw guys, salamat.